Tuhan, janah pe ncisik nari ate kami megiken firman-Ndu, Tuhan. Karena kami percaya lewat firman-Ndu bas berngi wari enda, Tuhan, kami kerina pasti iberkati oleh Tuhan. Kami si susah, Tuhan, datken penghiburen si rehna bas Kam nari. Kami si sakit, datken kemalemen si rehna bas Kam nari. Kami si lemah ikuatken, Tuhan. Kami percaya lewat firman-Ndu bas campaksa enda menjadi jawaban i bas kerina persoalen kami, Tuhan. Urapi kami kerina, Tuhan, secara khusus hamba-Ndu si ipakeNdu bas wari enda, lako nehken firman-Ndu, Tuhan. Biarlah kuasa urapenNdu erdahin i bas tengah-tengah kegeluhen hamba-Ndu, bage pe hati kami kerina enggo siap untuk kami menerima kebenaran firman Tuhan. Kerina pendahin kuasa gelap, roh jahat, kai pe si kena menghalangi kami untuk menerima berkat Tuhan. Pendahin musuh kerina itolak kami, pelawes kami i bas ingan enda nari, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus. Tapi biarlah kuasa Tuhan, urapen Tuhan, biarlah Roh Kudus ambil alih kerina acara kami enda seh i bas kedungenna, Tuhan. Bujur Tuhan, bujur Bapa, ibegiken kami firman-Ndu i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, Tuhan Juru Selamat kami. Haleluya. Amin. Bayangkan terang kita ini, ya. Kami pernah penginjilan, lain kami lain 10. Kami kira lima kalak nih. Jadi lain kami lain 10. Ini terang ya, puji Tuhan, luar biasa. Jadi ai maka aku labo terganggu, kami penginjil-penginjil enda la terganggu. Piga jelma 10. Ya, sebab labo e penentuna. Labo terem jelma maka hebat, la. Sebab kunci kerinana e kuasa Tuhan, jadi Tuhan erdahin. Puji Tuhan. I Simpang Korpri lit panti sosial, gelarna Pejoreken. Pernah kam ku bas? Hah? Labo jadi pasien maksudku, pernah ku bas? Aku pernah ku bas, labo jadi pasien. Ya, kami erban bakti sosial ku bas, rembang waktu si ndai, kepala bagian perbekalenna i bas e temanku sekolah. Jadi, gampang urusenna ku bas kami. Janah, menurutku kalak si uga si itamaken ku bas, adi nen gelarna e. Hah? Gelarna ndai kai? Pejoreken. Kalak si itamaken ku bas e menurutndu kira-kira kalak si uga nge? Hah? Kalak si uga? Ya, kalak si ianggap mungkin ntah keluargana, ntah masyarakat kurang jorena, maka itamaken ku bas. Labo lit la jore, kurang jorena, tamaken ia ku bas. Kai tujunna? Gelah? Iya, gelah jore. Adi nen gelarna ndai, pejoreken ningen e, maka si itamaken ku bas e kalak si iakap kalak e, ntah keluargana, ntah masyarakat, lingkungan, kurang jorena, maka itama ku bas, alu sada pengarapen gelah ndarat kari bas nari banci jore. E maka adi ku bas kita si perdiateken, ya, kam si pernah ku bas, banci dahndu. Kerina memang si dapeti bas jelma e kurang jorena. Kurang jore perukurenna. Pokokna serba kerina kurang jorena. Tapi, ya, nterem kam ndarat bas nari, e pe labo jore denga. La jaminen lulus pejoreken, pasti jore. Kita sekelina erbahan ibadah enda guna pejoreken. Labo ninta anak kuta enda sada pe la jore, jore kerina, sikap kerina. Beluh, erduit, tapi gelah lebih baik, lebih baik, janah si paling utama, si langa lit i bas ia. Ya. Gelah min bagi kita kerina. Kam enggo jore? Ha? Coba kataken kari, "Puji Tuhan, ningku enggo jore," ningku dage juga. Puji Tuhan. Enggo kurang jore. Bas pengataken enggo jore, kin pe lo aku terasa enggo jore. Puji Tuhan. Dage ya. Kam gia tek nge kam, kam bujore. Kam pe la tek nge nen bandu, sekali nari maka. Tuhu-tuhu sora kalak si jore, puji Tuhan. Lit sora, puji Tuhan. Maka lit sitik jorena. Mari kubese sada kata Dibata si banci bangsa kegeluhenta erjorena, ersikapna, ya, semakin baik, semakin baik. Jadi tujunta kepulungenta dua berngi bas kutanta Cimbang enda, gelah min kuta enda banci dilawat Tuhan, diberkati Tuhan, tole semakin baik dan semakin baik, terutama lit ujan keselamatan i bas kuta enda. Ulangen pasal 30. Ya, ipese kami pesan firman Tuhan i bas ayat 19, cakap Karo kuogeken ayat enda. Ulangen pasal 30 ayat 19. Kupepilihken man bandu, si apai atendu? Kegeluhen ntah kematen? Pasu-pasu Dibata ntah sumpah Dibata? Kulebuh langit ras doni jadi saksi kerna pilihenndu e. E maka, pilihlah kegeluhen, maka kam ras kesusurenndu nggeluh. Nande bapa turang senina, kita kerina pasti merincuh kal kita, gelah min kegeluhenta reh sikapna, reh ulina, reh jorena, makin baik, makin baik, makin baik, dan makin baik. Merincuh kita gelah wari pepagi e joren min asangken wari si sendah. Masa depanta e, masa depan si nina kata Dibata, gilang gemilang, penuh harapan, cerah ia. E sura-suranta, gelah min i bas kerina bidang kegeluhenta, kita semakin baik, misalna kesehatenta. Ersehatna min ateta kita. Amin. Merincuh kam ersehatna? Kerina kita merincuh, ersehatna min kita. Pendahinta pe makin meningkat, makin maju. Uang masuk, reh uena min. Si merincuh kataken amin. Kata mari terjun uang masuk, la tintang je lalu. Haleluya. Kerinduanta ekonomita min makin meningkat. Ya, adi banci reh bayakna min kita, si merincuh bayak kataken amin. Si merincuh reh bayakna kataken amin. Rumah tangganta pe merincuh kita, semakin berbahagia. Anak-anakta e pe reh hebatna min ia jadi kalak-kalak si sukses ia. Pokokna kerina min sikap ateta. I doni enda kerina min ateta sikap. Adi mate ka kita pagi, sorga ka min ateta kita. Haleluya. Bagi nina kuan-kuan ungkapen anak-anak muda. Muda hura-hura, tua kaya raya, mati masuk surga. Banci tempat dua tu. Masa muda hura-hura. Adi enggo metua kaya raya, mate kari sorga. Luar biasa. Em kita merincuh situhuna. Doni enda sikap min kita. Mate kita bagi, sorga ka kita. Sada pe kita labo merincuh ku neraka. Mela, sorga ateta. Jadi dunia akhirat sikap min ateta. Nande bapa turang senina. Tapi megateplah kita sadar, adi situhuna, kerina si kuturiken ndai, kerina si jadi sura-sura, kerincuhenta ndai, e itentuken persikapenta. Lit persiapenna. Ibadah sederhana penginjilen enda pe lit persiapenna. Adi dia sederhana bagenda, lit nge persiapenna. Adi siban Natal, lit persiapenna. Erjabu anakndu kam orang tua, lit persiapenna kerina. Jadi persiapen e penting. Semakin baik kita mempersiapkenca, maka reh belinna kemungkinenna kai si ateta, sura-suranta, reh sikapna ia. Adi merincuh kita reh sehatna, Persiapken, jaga perpanta. Ula kin semua yang bernapas boleh dimakan. Semua yang berkaki empat kecuali meja boleh dimakan. Itu pun karena keras. Kalau lembek, libas. Semua yang merayap boleh dimakan. Kecuali kereta api, itu pun karena keras. Kalau lembek, libas. Semua yang bersayap boleh dimakan, kecuali kapal terbang, itu pun karena keras. Kalau pemerintah izinkan, kau pun kumakan. Ini. Adi bage modelna, elo banci sehat ras sehatna. Adi nukur panggang e, simentarna ntah. Adi simentarna lalap seleranta, lo banci ras sehatna. Muat tunduh e kin pe man kam lebe. Ciger e dung man, tunduh bobo. Apai kam jadi kebiasaan dulu ya? Ciger dung man, mengker kal lebe sada jam, maka dahi menumpuk gulana. Kolesterolna menumpuk. Aku piga-piga kali ku Penang, i jah lebe piga-piga rumah sakit kudahi, mis kutandai apai kalak Karo, tentu saja. Pertama lebe arah kampilna. Adi enggo pulung suksuk kundul i arah pedaratna kampilna, e lebe. Gua pe kalak Karo ateku, kudeheri, kubegiken cakapna, memang kalak Karo. Banteremna kalak Karo ertambar ku Penang, maka pelayan rumah sakit ndai enggo tehna cakap Karo. Ih, luar biasa, eh. Ya. Langa di Penang, Malaysia, bahasana Melayu, Inggris, lit deba India. Tapi banci pelayan rumah sakit ndai tehna cakap Karo. Berarti enggo banteremna kalak Karo ku je. Erkai kalak Karo ku piga-piga rumah sakit? Gagawa. Ban sakit. Jadi, adi mericuh kita ras sehatna, persiapkan diri, jaga kesehatan, jaga perpanta, puji Tuhan. Ya. Enda ndai reh aku sikap kangkap ban kalak enda musikna. La biasa kami dalam penginjilan, enda bandeher ku Sukatepu, maka pemain musik jemaat Sukatepu, ya, anak pendeta pe turun tangan. La biasa kami penginjilan ku jah ku je, kami kam sungsung jadi pemain musik. Bapak Gembala Sukatepu ah ia main keyboard, aku ka sungsung main bass, Gembala Lingga Julu main drum. Ku Nias kami, kami kam bintangna. Sanga lit pemain musik, kami kam sungsung jadi WL ka, Gembala Sukatepu jadi WL, jadi rangkap kerinana. Kami ngangkat-ngangkat speaker, kami ka WL-na sungsung peganci, kami ka si khotbah, kami ka pemain musik. Luar biasa. Tapi sekali lagi sikap tidak. WL-na pe ndai, WL pemain bayaran. The Legend. La tanggung-tanggung. Janah kuperdiateken sikap ndai, ban lit nge persiapen. Pasti lit persiapenna, iaturken, paling tidak bereken laguna man pemain musik, gelah tupung pas kari ndeken, ieteh pemain musik kai laguna. Pernah sekali peristiwa, sada ibadah, ibadah Minggu e, bas sada gereja, la lit latihen, jumpa-jumpa je, dungna jumpa das. Mulai lagu pertama, reh nina pemimpin pujianna, "Rende kita memuji menyembah Tuhan," lancar kerina. Seh ngasa-ngasa doa pembukaan, lancar kerina. Pujian pertama, lancar. Pujian peduaken, lancar. Masuk penyembahan tengah. Ban WL ndai penyembahan tengah. Nina, "Nande bapa turang senina, tole ateta si sembah Tuhan. Rende kita lagu Seperti Rusa." Timena musik la ersora-ersora. Kepeken pemain keyboard ndai tangtangna katakenna lagu e mis nenna WL-na. La nen WL, ban la ersora dungna nen WL. Seperti Rusa. Nina pemain musik, "Siapa?" Reh ka WL-na, Seperti Rusa. pulsa. Reh ka pemain musik la nggit talu, siap pai. Enggo mulai naik nada seperti rusa. Siap pai, nina ka mulih. Dungna kesal WL ndai. Ya, seperti rusa ningan ni. Jemaat e teruh dahndu. Ih, kade telatah Tuhan apa ini? Menyembah Tuhan nge ningen ndai. Si tahanen erjengil ia datas. Si jerlengen seperti rusa ningen, lang seperti gajah ya ningen. Engkap adi la persikapen. Pemain musik la salah. WL pe labo ka salah. Pemain musik salah, WL pe salah. Duana la salah, duana salah. Ja masalahna, la latihen. Bicara latihen ndai kalak ndai, pasti ia teh WL, kepeken la tehna, seperti rusena me lo sada ngenca. Me tergantung rusana. Seperti rusa yang haus. Sada, ya, tole gua. Seperti rusa. Dua. Sada lagi, gua. Seperti rusa rindu. Teluna me beda introna. Jadi wajar nina pemain musik, siap pai. Si WL e la tehna kan seperti rusa, seperti rusa kan? Seperti rusa ni, lang seperti gajah ya. Bicara persiapenna ndai la bage jadina, gerupuh ibadah ndai, jemaat e me la tehna, dungna ise nari si ngasup menyembah Tuhan, lanai butuh menyembah Tuhan, adi leben si cerlengen, si panasen datas mimbar. Bage me kap kegeluhen enda nande bapa turang senina. Engkai maka melala kegeluhen enda la sikap? Erkiteken la kin ipersiapken. Engkai maka nterem manusia wari pepagi, hari esok, masa depan e la sikap, la cerah. Erkiteken memang nterem jelma la ia peduli nandangi geluhna, la ipersiapkenna. Bage pe misalna rumah tangga, nendun melala perjabun e, dungna sontar, kacau, berantakan. Engkai maka lit perjabun, rumah tangga la sikap? Deba sirang, anak-anak lanai menentu kegeluhenna. Ban memang la kin ipersiapken. E maka gundari melala gereja-gereja mempersiapkan pernikahan anggota jemaat. Ula rempet-rempet. Aku pernah reh jemaat, jemaat kurang tutus. Reh nina, "Om, pasu-pasu min anakku e, Om." Nina, anakna pe la pernah idah, ia pe jarang idah. Ya. Ndigan kin atendu anakndu e erjabu ningku, 2 minggu nari, ih, sorry, lah, tuhu ini. Anakna pe la pernah gereja, ia pe jarang idah, nce pasu-pasu nina 2 minggu nari, aku, ya. Jadi, dungna singkat cerita, la suruh. Baba ku gereja si deban ton, tah nggit ia ni, gereja si deban ndai pe la nggit. La lit si nggit. Dungna la. Kerjaken saja ngenca. Erjabu labo banci jumpa rigep, jumpa rigep, rempet-rempet je. La banci, harus dipersiapkan. Adi mericu, apa je, terempat si muda-muda, pikir, tapi kan si muda-muda, si erjabu, angkat tangan. Si muda-muda angkat tangan. Siapa bilang salah si muda-muda? Hah? Coba si muda-muda angkat tangan. Toto jumpa jodoh kam, sikap jodoh, angkat tangan. Angkat lebe tangan, dilangkat tu tangan labo. Nah, itu dia. Begini kan? Anak perana apa anak perana coba? Iya, nah. Memang ini cukup sekali paksa bagi erjabu, ri. Nah, gundari-nari persiapkan. Pertama, totoken. Berdoa. Ya. SMP denga pe kam, totoken jodohndu. Labo kusuruh darami totoken. Oh, kusuruh kam cari jodoh. Doakan. Tuhan, suatu saat kalau aku mau menikah, berikan aku jodoh yang takut akan Tuhan, yang mengasihi Tuhan, yang diberkati Tuhan. Totoken gundari-nari. Labo ningku darami jodohndu gundari-nari, lang, ula kam silap. Kari payo kenca kakapndu. Anak-anak muda, khusus untuk anak muda, si enggo bahagia, bage maloken bersyukur. Adi merincuh kam suatu saat rumah tanggandu sikap diberkati Tuhan, berbahagia, mulai dari persiapan cari jodoh. Sanga kam seh waktuna cari jodoh, cari jodoh e, cari pasangan hidup, ula sembarangen inganna. Melala kuidah muda-mudi Kristen e cari jodoh sembarangen. Deba darami jumpa, ate ngena, dungna erjabu bas kai, gendang-gendang, guro-guro aron. Adi je kam jumpa jodohndu, atendu ngena, dungna erjabu, sorry. Deba ndarami jodoh i bas ingan si remang-remang. Bagi remang-remang inganna, melo jelas si gua pangan ya. Jadi dungna jumpa bas terang e, ipiko. Kepeken jerawatna asa jering. Beh. Kak, deban remang-remang, deban darami jodoh ni ku Tahura. Adi Tahura, kai melala jah? Hah? Rusa? Bengkala. Arah Tahura melala bengkala. Jadi ngkarak, adi bengkala si rani, dua ula kam kereta baba plastik. Misalnya, ayat ina, cas! Adi bengkala. Ma meteh aturan. Mencakar, menggigit. Adi ku deba ka ku Gundaling, adi Gundaling kai? Kuda, manik, nipa. Adi je kam cari jodoh, lo banci jore. Maka cari jodoh, adi memang seh waktuna cari jodoh, ya, daramilah bas rumah Tuhan. Kalak si tutus, kalak si setia, kalak si mengasihi Tuhan. Ula bas kafe, bar, diskotik. Ya. Je kam darami jodoh, lo banci jodoh. Anak-anak muda, puji Tuhan. Adi la dipersiapken, rumah tangga pasti kacau, tangtang e ngenca meriah. Ya. Tangtang e dah, iya. Pernah idahndu kalak foto pra-wedding, tah pe pre-wedding ini? Nundumi, apai kam jenda si enggo erjabu pernah foto pre-wedding? Adi sinen foto pre-wedding e, wih, mantap kel. Gayana luar biasa. Ya, adi biasa saja si gandeng erdalan ia, ini biasa. Lit deba kuidah foto pre-wedding e, lompat ka si diberu datas nari, tangkap si dilaki ka terus. Jadi ka tempa, nyemplung, terjun atena ku sumur, tangkap si dilaki ka. Macam-macam gayana, tapi sayang ke, ah ndai lit pas foto pre-wedding ngenca. Nca erjabu lanai bage. Kai maka tangkap? Dia tena bilang. Sambari kali tena kuat. Kai maka di ku sumur tena lompat? Lo tangkapna, atena tambah kena ku sumur pe. Bas perjabun. Bas foto pre-wedding e jadi, oh, luar biasa, yo, oh. Ya. Nca erjabu e ka. Sebaliknya, romantisme, kemesraan. Lagu ngenca kemesraan ini janganlah cepat berlalu. Doa dan harapan, tapi kenyataan tidak seperti itu. Ya. Bas berpacaran e ngenca ate nempel terus. Denga sirang mulih ate jumpa. Tapi kenyataan bas perjabun gua dage. La bage. Bas pacaran e panggilen andiko manisna. Yo, oh, sayang honey, papi mami, papa mama. Tapi bas perjabun rumah tangga uga, adi bas pacaran ngerondong, nentu kalak ngerondong. Pernah kam ngerondong? Nentu min kalak ngerondong, mungkin cakap karona pacaran, ngerondong. Kurang nempel akapna lalap, kurang nempel. Nca erjabu uga. Ku gereja erdalan ras, bapa-bapa lebe lawes, timai 30 meter nari dapeti pernanden. Engkai maka la bagi masa pacaran man, ras-ras erdalan, gandeng gia melo kin ndai. Kai gia ning kalak ah kede kopi ah nge atena je. Adi ndeharanta kita perbapan enda, lo ndehara kalak e. Gandengnya lo masalah. Adi cakapken kalak, ban la ia bage nge. Ngorah atena. E maka kamu lanai bage, kalak Karo si parahna bas perjabun. Adi bas penggelaren dingen deka, bas perpacaran, manis kal. Tapi bas rumah tangga ndungi, aduh, kam pe tah ndungi ya. Hei, mau kam, hei, mau kam, hei. Nce tetangga sebelah pe bage ka, oi, nina ka. Rumah tangga si anu lebuh ndehara, oi, nina ngaloi sebelah, oi, kai. Ndehara kalak ah ngaloi, radu oi kam du. Jangan seperti itu. Melala rumah tangga kacau, sangat menyedihkan. Bangkai kurang dipersiapkan. Ya. Aku piga wari si melihat konseling pranikah. Kusungkun salah sada, ningku ya. Kam ngelebuh pasangan dua kai ningku. Bro, nina. Jadi si diberu ngelebuh si dilaki, bro, nina. Nce kam si diberu, si dilaki ngelebuh si diberu, kai ningku? Aku pe bage ka, Om. Bro, ningku, nina. Jadi bro lawan bro. Ih, ningku elo bage. Mulai gundari sambarilah, ningku. Lo ka bro, bro ka. Lo ka bas rumah, bro, gua kaman, bro, nina. Si tua-tua balik, bro, nina. Berubah. Mari sini Alkitab ndai, nina ndai. Ya, perhatikan. Pilihlah kehidupan supaya engkau hidup, baik engkau maupun keturunanmu. Nina ndai, kuperhadapkan kepadamu pilihan. Kehidupan atau kematian, berkat atau kutuk. Janah nina firman Tuhan, pilihlah kehidupan supaya engkau hidup, baik engkau maupun keturunanmu. Perhatikan, nina kata Dibata, pilihlah. Nande bapa turang senina, kegeluhenta enda uga jadina itentuken pilihenta. Kegeluhen enda sibangun alu pilihan demi pilihan. Kegeluhenta enda itentuken pilihen-pilihenta. Kai si ialoken kita i bas wari pepagi, e itentuken pilihenta i bas wari si sendah. Kai si ialoken, si ialami i bas masa depan, e itentuken pilihenta i bas wari si sendah. Nande bapa begiken berkat, kutuk si itulisken firman Tuhan e nyata, tuhu-tuhu lit. Ertina bagenda, kegeluhenndu banci diberkati Tuhan, pendahinndu banci diberkati Tuhan, rumah tanggandu banci diberkati Tuhan, ekonomi keuanganndu banci diberkati Tuhan, anak-anakndu banci diberkati Tuhan, kerina bidang dampar sisi kegeluhenndu banci diberkati Tuhan. Sebab berkat Tuhan e nyata. Alkitab berbicara tentang berkat. Jadi berkat e tuhu-tuhu banci sialami. Tapi begiken, selain berkat, kata Dibata enda ngerana kerna kutuk, isumpah Dibata. Jadi bali ras berkat ndai nyata, maka kutuk e pe nyata. Ertina, kegeluhen manusia banci la ipasu-pasu Tuhan. Rumah tangga banci kacau, berantakan, ekonomi banci la diberkati, hancur ekonomi, anak-anak tidak punya masa depan yang cerah. Anak-anak banci jadi pemberontak. Janah melala ka kuidah. Enda pengalaman. Muncul pinakit-pinakit aneh i bas keluarga. I bas tiap generasi lit je aneh-aneh rusur. Tiap generasi lit sakit jiwa, adon, stres, terbelakang mentalna, idiot. Tiap generasi lit, perpatena pe aneh-aneh ka. Janah melala anak-anak, cucu, kempu, Keluarga menderita akibat pilihen si salah i bas orang tua, nini-nininta nari. Lit anak-anak jadi tumbal orang tua. Anak-anak ikorbanken orang tua. Demi kepentingan orang tua, maka anak-anak e ikorbanken, itumbalken. Begiken nande bapa turang senina, setan la pernah mere gratis. Setan e banci berena kai saja pe. Kemalemen. Amin gia situhuna setan labo beluh pepalem pinakit. La. Ula kari akapndu guru, dukun, beluh pepalem pinakit. La. Setan e labo pepalemna pinakit. Setan e bukan maha kuasa. Setan e makhluk ciptaan Tuhan. Ia malaikat si memberontak. Tuhan si njadikenca setan. Jadi setan labo maha kuasa. Setan e nina Alkitab penipu, pendusta, penuh tipuan. Jadi adi lit malem jelma ertambar ku guru, e erkiteken tipuan. Lanai gejap si sakit, sakitna ndai. Gelarna kalak si sakit kadu si perlu lanai min mesui. Mesui ipenta, si penting ulanai min siakap mesui. Jadi guru dukun e mekatep sakit gigi mesui ipen ndai ipindahkenna. Labo ipepalem, ipindahkenna. Deba guru e ban jagona mehantuna, pinakit kalak ah pindahkenna man bana. Jadi kerina ipindahina pinakit e, ngasup ia. Tapi akhir geluhna, ban lanai ia ngasup. Maka kerina pinakit si pernah ipepalemna ndai, e ndungken ia. Guru, dukun, ya, aku bersyukur man Tuhan. Aku enda si nursur penyembah setan, labo penyembah berhala. Penyembah setan. I je lit keluarga kami Surbakti nari. Anak beru kami je. Kami keturunan penyembah setan. Jadi seh ngasa gundari banci kuidah, apai si la tutus, si tetap denga bermain-main kuasa kegelapan, maka hidupnya akan alami kehancuran. Piga waktu si enggo lewat, minggu ntah pe 2 minggu si enggo lewat, aku melayani sekalak nai tading i Perteguhen, tapi enggo pindah ku Langkat. Ia pindah ku gereja si deban, beribadah i bas gereja si deban. Lanai tutus ku Tuhan. Sakit ia. La malem-malem sakitna ndai. Dungna kerina keluarga si la tutus menyarankenca, gelah min baba, arah Deli Serdang ah lit guru mehantu nina. Jadi reh nina keluarga ndai, baba min ku jah, la malem-malem, sebab baba ku dokter, rehna dokter la kap lit sakitna e, la terdeteksi alat-alat medis. Tapi ia sakit, ia kencing dareh. Pokokna ia sakit, tapi periksa alu alat-alat kesehatan, reh nina dokter la terdeteksi kai sakitna. Jadi baba mulih ku rumah, itawarken keluarga baba ku Deli Serdang, i jah lit guru hebat, baba me lawes ku jah, ibaba ertambar ku Deli Serdang. Mulih ku rumah. Kumat pinakitna ndai, lanai pinakit ndai nca kumat. Idahna reh si ncekak ia, janah beltekna galang kembang kempis. Kerina keluarga ngidahsa, enggo gempar, guntar kutana ndai, rehen anak kuta kerina. Galang, kitik, kembang kempis beltekna ndai, idah kerina ngidahsa. Ai enggo mbiar kalak ndai, teleponi guru ndai. Reh nina, "Ia, lanai aku ngasup nambarisa ina," nina. Dungna singkat cerita, teringet kuakap ia kutana mbarenda perteguhen, teleponina i je bibina, bibi mudana kalak tutus, dungna baba ku perteguhen. Didoakan, kami doakan. Je kuidah ka, mulai manifestasi setan nang dari, golom bentuk ni kitik ka, naik turun, naik turun. Ya, tentu sajalah Tuhan jauh lebih hebat daripada setan. Dan kami doakan dia sembuh. Kencing darah ndai pe lanai lit, enggo tenang ia. Ya, ia waktu si ndai mutah ndarat bagi lintar anak-anak, mentar bage. Ia sehat, Tuhan sanggup menyembuhkan. Maksudku, setan. Ingat, jemaat Tuhan, jangan bermain-main dengan setan. Semua yang diberi setan, entah kesembuhan, pelaris, pemanis, kesaktian, isi daging, kai saja pe i bas setan nari, lit kerina gelarna. La gratis. Melala anak-anak jadi korban nini-nininta nari. Jadi korban orang tua. Orang tua si bayak, nini-nininta si bayak, dan rejeki, tapi rejeki anak si ibuat, itangkau setan, ipindahken ku nini bulangta. Dungna anak si nursur me si jadi miskin. Nina firman Tuhan, pilih kehidupan, pilih berkat. Berngi wari enda mari, kerina kita, pilihlah yang benar. Pilihlah kehidupan, bukan kematian. Pilihlah berkat, bukan kutuk. Merincuh kam ku sorga? Ya, kerina kalak merincuh ku sorga, bage. Si merincuh ku sorga kataken haleluya. Pas bagi si i penjara. Aku piga kali masuk penjara, la ban gutul, tapi ban ulina. Ngelayani kalak si penjara. Jadi, "Kalian mau ke sorga?" "Oh, mau, oh, mau, oh." Ini semangat kalian. Adi rende nindu talu kam kerina ban si penjara. "Tuhan, ku menyenangkanmu." Ya, ikut sayur ini. "Menyenangkanmu." Nah, kai lo ne. Tapi pulah nari, nari, gara ngina kang jemuren kalak e rasanya. Tutus atena rende. Wih, luar biasa. Merincuh ia ku sorga. Adi merincuh kam ku sorga, itentuken keputusenndu, pilihenndu gundari nari. Adi labo kam peduli Tuhan, banci kin ku sorga. Adi labo kam tutus beribadah, banci kin ku sorga. Adi labo kam erkiniteken man Yesus, banci kin kam ku sorga. Adi merincuh kam ku sorga, itentuken keputusenndu. Percaya Yesus, sebab Yesus ngenca jalan ke sorga. Sebab nina, "Barang siapa percaya kepada-Ku, Akulah jalan dan kebenaran. Tidak ada seorang pun yang sampai kepada Bapa kalau tidak melalui Aku." Yesus ngenca dalanna ku sorga. Yesus e labo terjeng guru selamat, si ngajarken uga gelah selamat. Tapi Yesus e juru selamat, si babai kita ku sorga. Labo pengajaren-pengajaren ngenca uga gelah selamat. Ia labo terjeng guru selamat, tapi Ia juru selamat. E maka adi merincuh kam ku sorga, percaya man Yesus, erpengendes man Yesus, maka kam banci ku sorga. Janah adi enggo kam erkiniteken, ula kin kisat beribadah. Salah sada tujun kami reh ku jenda gelah ngiahken kam tutus beribadah. Biasana perbapan enda nungit kal erban dalih, alasan. Ya. Gua kam maka la gereja bengkilan, ya gereja enda lit nge kari lalap. Minggu si reh pe banci, banci denga. Ya gereja ndai lit nge lalap, kam kari lanai je ningku kam. Kam terpastikenndu je denga kam. Minggu si reh gereja je lalap. Pendeta ndai banci je, kam kari lanai je. Adi lit kesempatan, pergunakan. jangan sampai terjadi penyesalan. Puji Tuhan. Puji Tuhan. Berngi wari mari kita kerina si pulung enda lebe. Tentukan pilihan yang benar. Pilihlah kehidupan. Adi merincuh kita geluhta sikap, mari. Persiapken gundari nari. Keputusan Majelis Daerah nina begini. Surat Keputusan Majelis Daerah Sumatera Utara Aceh, Gereja Pantekosta di Indonesia, nomor 244/GPD/MD Sumut Aceh/Escape/VI24, tentang pengangkatan penetapan Gembala Jemaat Gereja Pantekosta di Indonesia. Majelis Daerah Sumut Aceh Gereja Pantekosta di Indonesia memperhatikan bahwa Gereja Pantekosta di Indonesia, Jemaat Hosana, Desa Cimbang, Kecamatan Payung, Kabupaten Karo, membutuhkan gembala yang definitif demi efektifnya pelayanan di tempat tersebut. Menimbang, A. Bahwa pelayanan pekerjaan Tuhan membutuhkan hamba-hamba Tuhan yang terpanggil dan sungguh-sungguh mengasihi Tuhan, yang dibuktikan melalui usaha kerja keras dalam berbagai kegiatan pelayanan gerejawi untuk tujuan memenangkan jiwa bagi kemuliaan Allah. B. Bahwa Pendeta Pembantu Andra Halawa Laia telah menunjukkan kesetiaan, ketaatan kepada Tuhan dan organisasi Gereja Pantekosta di Indonesia, serta menunjukkan kemampuan melayani jemaat Tuhan, sehingga yang bersangkutan dapat dipertimbangkan untuk diangkat, ditetapkan menjadi Gembala Gereja Pantekosta di Indonesia, Jemaat Hosana, Desa Cimbang, Kecamatan Payung, Kabupaten Karo. C. Bahwa atas kebijakan Majelis Daerah Sumut Aceh Gereja Pantekosta di Indonesia, Pendeta Pembantu Andra Halawa Laia dapat diangkat menjadi Gembala Jemaat Hosana, Desa Cimbang, Kecamatan Payung, Kabupaten Karo. Bahwa berkenaan dengan maksud tersebut di atas perlu menerbitkan surat keputusan pengangkatannya, mengingat A. Alkitab atau Firman Allah, B. Anggaran Dasar dan Anggaran Rumah Tangga Gereja Pantekosta di Indonesia. Menetapkan, memutuskan, pertama, mengangkat, menetapkan Pendeta Pembantu Andra Halawa Laia sebagai Gembala Jemaat Gereja Pantekosta di Indonesia, Jemaat Hosana, Desa Cimbang, Kecamatan Payung, Kabupaten Karo. Kedua, Pendeta Pembantu Andra Halawa Laia bertanggung jawab sepenuhnya terhadap tugas-tugas penggembalaan di Gereja Pantekosta Indonesia Jemaat Hosana, Desa Cimbang, Kecamatan Payung, Kabupaten Karo, dengan mengacu kepada anggaran dasar dan anggaran rumah tangga Gereja Pantekosta di Indonesia. Ketiga, dalam melaksanakan tugas, dalam melaksanakan kegiatan penggembalaan, Pendeta Pembantu Andra Halawa Laia berada di bawah bimbingan dan pengawasan Majelis Wilayah Sibayak. Keempat, surat keputusan ini berlaku sejak tanggal ditetapkan dengan ketentuan bahwa apabila di kemudian hari terdapat kekeliruan di dalamnya, akan diadakan perbaikan sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Medan pada tanggal 28 Juni 2024, Majelis Daerah Sumut Aceh Gereja Pantekosta di Indonesia, Ketua Pendeta Doktor Samuel Gojali D, Sekretaris Pendeta G. Ridwan Tarigan, ditandatangani. Tembusan surat keputusan ini sampaikan kepada Bapak Ketua Umum Majelis Pusat GPdI di Jakarta, Majelis Wilayah Sibayak, dan arsip. Baik, sekarang saya minta saudara mengikuti saya untuk mengucapkan janji kesetiaan. Saya selalu bilang begini, ini bukan sekedar seremonial, tapi inilah janjimu kepada Tuhan. Nggak peduli bagaimanapun situasinya, kamu nggak bisa pindah dari desa ini. Jadi kalau sekali kau menginjakkan kaki di sini dan dilantik di sini, harus dari sini kau berangkat ke sorga. Nggak ada kata mundur, nggak ada kata keluar dari sini, apapun yang terjadi. Kamu bersedia? Baik. Sekarang silakan ikuti saya. Dalam nama Bapa, Putra, dan Roh Kudus. Dalam nama Bapa, Putra, dan Roh Kudus. Yaitu Tuhan Yesus Kristus. Yaitu Tuhan Yesus Kristus. Saya Pendeta Pembantu Andra Halawa Laia berjanji. Saya Pendeta Pembantu Andra Halawa Laia berjanji. Bahwa saya. Bahwa saya. Akan melaksanakan tugas pelayanan. Akan melaksanakan tugas pelayanan. Sebagai gembala jemaat. Sebagai gembala jemaat. Dan tetap berpegang teguh. Dan tetap berpegang teguh. Kebenaran firman Allah. Kebenaran firman Allah. Serta semua ketentuan organisasi. Serta semua ketentuan organisasi. Gereja Pantekosta di Indonesia. Gereja Pantekosta di Indonesia. Bahwa saya. Bahwa saya. Akan melayani Tuhan dan pekerjaan-Nya. Akan melayani Tuhan dan pekerjaan-Nya. Dengan penuh ketulusan hati. Dengan penuh ketulusan hati. Kekudusan. Kekudusan. Dan pengabdian diri yang sungguh-sungguh. Dan pengabdian diri sungguh-sungguh. Sebagai wujud pengembangan talenta. Sebagai wujud pengembangan talenta. Yang telah diberikan. Yang telah diberikan. Oleh Tuhan Yesus Kristus. Oleh Tuhan Yesus Kristus. Bahwa saya. Bahwa saya. Akan mengutamakan pelayanan. Akan mengutamakan pelayanan. Yang telah dibebankan kepada saya. Yang telah dibebankan kepada saya. Sebagai gembala jemaat. Sebagai gembala jemaat. Lebih daripada kepentingan pribadi. Lebih dari kepentingan pribadi. Ataupun kelompok. Ataupun kelompok. Bahwa saya. Bahwa saya. Akan menjunjung tinggi. Akan menjunjung tinggi. Kehormatan dan martabat. Kehormatan dan martabat. Sebagai pemimpin rohani. Sebagai pemimpin rohani. Di lingkungan pelayanan jemaat dan sekitarnya. Di lingkungan pelayanan jemaat dan sekitarnya. Dan sekitarnya. Serta akan menunjukkan. Serta akan menunjukkan. Sifat-sifat dan perilaku. Sifat-sifat dan perilaku. Tuhan Yesus Kristus dalam kehidupan saya. Tuhan Yesus Kristus dalam kehidupan saya. Bahwa saya. Bahwa saya. Akan menunjukkan. Akan menunjukkan. Kesetiaan kepada Tuhan Yesus Kristus. Kesetiaan kepada Tuhan Yesus Kristus. Sebagai kepala gereja. Sebagai kepala gereja. Dan kepada organisasi. Dan kepada organisasi. Gereja Pantekosta di Indonesia. Gereja Pantekosta di Indonesia. Serta kepatuhan. Serta kepatuhan. Kepada pimpinan organisasi gereja. Kepada pimpinan organisasi gereja. Dan kepatuhan kepada pemerintah. Dan kepatuhan kepada pemerintah. Serta memegang teguh. Serta memegang teguh. Rahasia organisasi gereja. Rahasia organisasi gereja. Kiranya Roh Kudus akan menolong. Kiranya Roh Kudus akan menolong. Dan memberi kemampuan kepada saya. Dan memberi kemampuan kepada saya. Amin. Amin. Baik, silakan berlutut. Nanti saya minta rekan-rekan MD dan Majelis Wilayah akan bersama-sama dengan saya mendoakan beliau. Hidup ini adalah kesempatan. Oh Tuhan, pakailah hidupku sebagai Kiranya Tuhan akan menolong dan memberkati saudara, membuat saudara berhasil dalam menunaikan tugas pelayanan yang dipercayakan oleh Tuhan. Di dalam nama Bapa, Putra, dan Roh Kudus, itulah nama Tuhan Yesus Kristus. Haleluya. Oh Tuhan, pakailah hidupku. Berkat dan pertolongan Tuhan. Urapan Tuhan yang luar biasa. Keajaiban-Mu. Urapi hamba-Mu ini. Yang luar biasa dari Tuhan. Kepada jiwa-jiwa yang belum diselamatkan. Sehingga mereka Saya juga menyerahkan tembusan surat ini kepada Majelis Wilayah. Saya serahkan kembali kepada yang Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, isehken kami mbue bujur man bandu, Tuhan. Adi banci kami mengadakan kebaktian penginjilen selama dua berngi i bas kuta kami, Cimbang.